salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour la suite de Let's Play de Tales of Zestiria sur PC. Donc on va tout de suite continuer avec l'épisode 3. Bon, j'espère que vous allez bien, que vous pétez la forme, parce que moi oui. Et donc on va continuer. Essayez de fouiller un peu si jamais il y a des trésors cachés, je ne sais plus s'il y en a dans le jeu. Mais il ne vaut mieux rien louper. Oh, ici si, je peux pas. Ah si je peux. Fiole de résurrection. Un bot de combat. Bon, je vais changer le rôle de Mycléo. On va mettre en préparation dans K. Celui-là, je peux pas le faire encore. Il va falloir que je revienne. Même chose pour celui-là. Même chose ici. Ah. J'essaie de pas me perdre. Ici c'est bloqué. Je loupe une bonne partie de la forêt quand même. Hein. Rien. Nous voici sortis de la zone. Les hauts de Havrelac. Sauvegardons, voilà. Ouais, je vois. J'espère que vous m'entendez bien et que vous n'entendez pas la musique trop fort. Il y a un petit passage là-bas, sûrement pour une ruine encore. Oh, un serpent. Voilà, des serpents. いきなり氷魔に出会うなんてついてない。妙だな。偶然だといいんだが。もしかして俺が見えてるの分かって寄ってきてる？どうだろう。まだ断定できない。 C'était pas un élion, ça, c'était juste un petit serpent. On va essayer de faire le plus de combats possible pour monter le niveau, il faut pas éviter les combats. Ah, je suis stun à mort. Voilà. Ok. Fiole de résurrection. De Havrelac, centre observatoire. Prenons sur l'observatoire, d'accord. Une stèle. Mieta, Mizumita. Okina Machigaru, itemio. みんな、気を引き締めていこう。引き込め。集まれ、狂気。
En attendant, c'est pas moi qui combat là, je laisse combat vite fait. Voilà. Petite cinématique. あっちこっちに目移りして道に迷わないように。地図があるから大丈夫なのだよ。ああ、天意見聞録に載っていたっけ。ただ古い地図だから自分で書き足して使わないとだけど。voici la carte du monde。La ville, Elysia, les donjons. Ixan Mikurio! Sugni no kya! Mawase maki agare! Kobahaman! Atsumare hyouki! Shunneki! Otonashiku nemushito! Boku mo matteraranai! Kanomi o mamoru! Il faut peut-être que j'utilise un objet. Ima no wa kiita!まだだ。おお、負けるか。大丈夫かみんな。はっ、かけろ。はっ、ここまで空気。巻き上がれ。負けられない。なんとか追い払えたか。オッケー。何か揉めてるな。本当だ、馬車が止まってる。あ、フルジパルタ。あ、je vais sauvegarder。voilà。est-ce que c'est… ah non、ça peut changer mes PV。pardon。Voilà pour ça. S'il y aurait-il quelque chose. Oui. C'est la même. Voilà.Tout le contenu téléchargeable. D'ailleurs, il faut les prendre, ouais. Allez, on prend tout.C'est un peu long. Du coup, je pense que je vais faire une petite ellipse sur le temps de tout prendre et je reviens juste après. Ellipse. Et me revoici. Donc, que j'explique pourquoi je suis niveau 47. C'est comme j'ai eu les DLC, etc. Il y avait les DLC expérience x2, tous les trucs x2 en fait. Et, il y avait également des niveaux plus, plus 5, plus 10, etc. Et en même temps, j'ai changé un peu le style de personnage. Voilà, comme ça. On est un peu plus stylé, enfin un peu plus stylé, c'est pour lui ça fait un peu plus de vacances, et là il a l'air sérieux. Il a l'air sérieux. Ce genre de choses, je sens que je suis très bien. Ne rire pas. Il y a des choses qui sont très bien.
私らは赤霊の羽、商人のキャラバン隊だよ。俺が隊長のエギーユ、その子はロゼだ。よろしくな。俺はスレイ、よろしく。今度はちゃんと自己紹介したね。うせえ。あ、キャラバン隊ってことは旅してるの？そう、世界を股にかけてんだ。へえ。俺たちは通商条約に守られている。だからどの町も基本フリーパスだ。密売とか持ちかけてくる変なのもいるけど、私らは信用第一。やばい仕事をこなす同業者もいるが、俺たちは俺たちのやり方でやる。それが私たちのプライドってやつ。うん、これが人間の証拠ってやつか。そうなんだ、なるほどな。しばらくレディーレイクに滞在するつもりだ。何か入れようなら遠慮なく言ってくれよね。うん、ありがとう。営業する前に馬車を何とかしてほしいんだけど。Voilà. Donc comment je peux passer? J'en parle? Non. Comment? Non. Je ne lui vendrai jamais ça. C'est mon couteau. 数日前、アリーシャ姫がここを通って都に戻ったらしい。俺も噂の騎士姫を見てみたかったよ。アリーシャ姫。無事に都に着いたみたいで一安心だ。あの狐男は追いつけなかったらしいな。それにしても王家のものだったのか。まさかお姫様だったなんてね。姫が騎士、しかも遺跡に探索。どんな事情が。考えてもしょうがないよ。だね。あの狐男も町に入って彼女を狙ってるかもしれないし、早くアリーシャに知らせてあげなきゃ。Allez. D'ailleurs, je veux juste regarder, j'ai combien de galdes sur moi? Zéro. Mathe ni haïr, s'il s'est gana. Iman au tennis. Ja, so chemas. Oh. Minasa, gomewa ko kake shimashita. Chodo ii timing datta na. Lady Lake ni yo koso.Allez. Nous pouvons enfin continuer l'histoire. Bon, du coup, pour l'XP, j'en ai pas vraiment besoin maintenant. Un peu con, mais bon. Suke! Koko ga Lady Lake no miyako ka! Naruhodo. Ningen no machi wa konna kanji nano ka? Chotto attou sareru na. Da yo na!さて、僕たちは観光に来たわけじゃない。まずはアリーシャを探すべきか、それとも狐男からか。とりあえず町を回ってみようと思うんだ。情報を集めたね。了解。Il dit ouais, on n'est pas là pour gagner, on n'est pas là pour faire du tourisme, faisons un tour de la ville d'abord. D'accord, bonne idée. Ah là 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 là. Bon là, je veux pas parler à tout le monde, sinon on va prendre trop de temps.Ok. Donc, il y a plusieurs passages. Oni-san, do, kono fuku. Honmono no shiruku kiji da yo. Ima nara 860 galdo. O kaidoku da ro. Yasui nda. Sure.追い払った方がいいよな。どうやって？露天商に襲いかかった暴漢として衛兵に捕まるのがオチさ。周りの人にとっては普通の人間なんだから。そっか。Oups.
Alors... Il a dit qu'il a vu... D'accord... Pas de coffre... わかるか坊や、どんなに苦しくてもスリなんてしちゃいけない。うっせえジジ、死ね。Ouais, il faut que je le suive. On peut dire en quelque sorte que c'est une quête annexe. なんだよ、まだなんかあんのか。何驚いてんのさ。あれ、そっちの兄ちゃん、なんかうまそうな匂いがするね。スレ、逃げるぞ。J'aurais bien affronté moi, j'aurais bien battu. Donc allons là où la quête nous demande. Soro soro butore na. Hora. Hai ga tomatteru ka to omotta ze. Hora. Sugoi na.近づかない方がいい。On peut pas aller par là ? Hein ?聖堂ってこんなに華やかなものなのか。さすがに同志伝承が残る町だね。それだけに気になる。加護領域を感じない。そういえば伊豆地ではジージの感を常に感じてたのに。ジージが特別大きな力を持っているから。あれほどだったとしてもだ。この町はとにかく汚れが強い。ちょっと気分が悪くなるくらいだ。あ、大丈夫なのか。見くるよ。まだね。正直、長居するのは遠慮したくなってきてる。想像してたより、兵馬も多いし。俺たちって、本当無力だよな。兵馬の姿が見えてるってのに。もどかしいけど、しょうがない。僕それに、兵馬に疲れてる人間にこんなに華やか。これが普通な。この先の聖堂に、湖の乙女が守るという聖剣があるのか。って、並ぶ気？まさか。今はアリーシャの安全が大事。今はね。Allons voir Alicia。Bon, vraiment, ça sert pas à grand chose de fouiller toute la zone, hein. Il n'y a pas vraiment grand chose. On me dira un journaux.Directement ici. お前は間違いない狐男だ。追いかけよう。Le renard。あの狐男。狙いはやっぱりアリーシャだろうね。騒ぎになったから一旦引いたのかも。
Parce que le chien il est allé par là. Avec la musique qui pique derrière. Hein. なんて逃げ足の速さだ。ワンコがまだ追ってる。絶対逃がさない。Avant tout, on prend ce point là. よかった、無事だ。どうやら追い詰めたようだ。ミクリオ、準備はできてるよ。Où est-il ? Que fait-il ? お前の好きにはさせないぞ、キツネ。あくまで邪魔するってか？Oui, donc de nouveaux sorts également pour la montée de niveau. Yaro, nan datte mae yori tsuyoi nda yo. Izuchi de wa Jiji no kago ryouki ga koitsu o jaktai ka sasete ita no kamoshirenai. Merikoge ni natte koukai shina. Sora!ミクリオ今回はしっかり殺すぜ。雑魚のくせに俺の邪魔しやがったんだからね。トリオ違うんだトリオ、これは黙れ。お前たちは一体。三度は言わない、黙れ。ルナール、起きてを忘れたか。次はない。いいな。行け。アリーシャ姫暗殺の依頼は手違いだった。もう、我らが狙うことはない。信じろっていうのか。我らにも矜持がある。振り向くな。姫は何かと敵の多い。暗殺も姫の排除を狙った手段の一つに過ぎない。我らへの詮索などに割く猶予はないぞ。姫が気がかりなら政権の祭壇に急ぐんだな。なんでそんなことを教えるんだ。矜持と言ったろ。一応お礼は言った方がいいのかな。ミクリオ大丈夫か。ああ一体何が。助けられたらしい、暗殺組織に。どういうこと。アリーシャを狙ったのは手違いだったみたいだ。キツネ男はそいつらに連れて行かれた。それよりアリーシャに別の危険が迫ってるみたい。みたいみたいってしょうがないだろう。とにかく聖剣の祭壇に急がなきゃ。じゃあ、あ、je disais je pouvais pas bougerAvant, on va aller par là. Un coffre. じゃ進めないよ。なんかいい方法を探さないと。Par ici on ne peut pas passer。
Donc il faut sûrement passer par l'arrière. Ouais, vers l'arrière, ouais. Bon, on va encore un petit peu continuer pour cette vidéo. Puis on ne tardera pas à s'arrêter. なんだ、祭りを見たいなら表に回らないか。でも今お兄さん通ってきたよね。そりゃあ僕は運営に協力してるし。そういうことだ。ここは関係者以外立ち入り禁止だ。急いでるんだ、そこをなんとか。ダメだ。で、出そうか。なんか切羽詰まってたから、どうにかして剣の祭壇に行きたいんじゃ。そうなんだ、アリーシャが。それは余計なこと。とにかく助けてくれるならすごく嬉しいよ。じゃあお金が必要だね。お金？さあ、さっきの兵士に渡す袖の下、僕たちが頼んだ上で捕ませれば通してもらえると思う。いくらぐらいいるの？そうだな、ま、1000ガルドもあれば確実かな。そんなに持ってないな。じゃあ何か。お金になる。じいじ、使わせてもらうね。へー、珍しい。いいキセル。きっと1000ガルド以上の価値あるよ。ちゃんと鑑定しないと。いいんだ、それよりも頼む。オッケー。急いでたんだもんね。すぐ行こう。はい、donc c'était さ、行こうか。La seule option nécessaire possible, je ne vous dirai pas pourquoi, vous verrez plus tard. この人だよ。いい？武器はお預かりするよ。さあ、出して。意外に安くすんだよ。ねえ、あのもらったキセル、絶対1000ガルド以上の価値あるよ。用が済んだらまた訪ねて。見合った取引したいからさ。うん、ありがとう。じゃあ僕らは仕事に戻るよ。本当に助かったよ。せっかく入れたのに、ここからじゃ祭壇が見えないとか考えてる。つい。おい、ミクリオ。僕の特権だよ。チェ。Tiens. J'ai vu quelqu'un à droite. J'ai vu quelqu'un là-bas.ちょっと見てくれ。何？スレイ？アリーシャ！やはりスレイ！よくぞ都へ！姫、こちらは？彼がスレイです。ああ、辺境の遺跡で姫を救ったという。
スレイ、こちらはマルトラン卿。今回の聖剣祭の実行委員長を務めてくださっている。そして私の槍術の師匠でもあるんだ。よろしく、スレイです。よろしく、スレイ殿。スレイ、都へはやはり剣の試練に。それだけじゃないんだ。実はその怪しい一団の言うことは事実だ。私のことを快く思わない者たちは多い。だがそれに臆するわけにはいかないんだ。けどアリーシャ。ありがとう、スレイ。心遣い本当に感謝する。もうすぐ聖剣祭最後の祭事、上演入刀が始まる。最後まで見ていってくれ。あれが為政者の覚悟か。なんかすごいね。そうだ、それ剣の台座を見てくれ。え、うん。みんなには見えてないってことは天族なんだ。彼女と話せなきゃ剣は抜けないんだろ。普通の人じゃダメなわけだ。すっげえ、伝承は本当だったんだ。ミクリオ、声かけてみてよ。僕が？俺だとみんなに変な目で見られるだろ。しかしだな。人々よ、レディーレイクの人々よ、この数年皆が楽しみにしていた聖剣祭も世相を鑑みて慎んできた。だが今年はアリーシャ殿下のご理解と全面的な協力により開催する運びとなった。最近は異常気象や疫病、不作や隣国との政情不安など憂い事も多い。だがこんな時代だからこそ、伝統ある祭事をおろそかにしてはならないと私は考える。さあ湖の乙女よ、その力を表したまえ。湖の乙女よ、我らの憂い、罪をその高き炎で浄化したまえ。レディーレイクの人々よ、この祭りを私たちの平和と繁栄の祈りとしよう。祈りが何だってんだ。これで俺たちの仕事が戻ってくるってのか。評議会が武具や作物の通商権を占有したのは戦争を追っ始めるためだろう。俺たちを野垂れ死にさせる気か。こんなもんは評議会の自己満足だ。俺たちはこんな小金取りにはごまかされねえぞ。黙れ、祭りの邪魔をするな。やめないか。ざまあ見ろ貴様。組まれたんだこの暴動は。あの衛兵、大臣の仕業に間違いない。勢力争いに守るべき民を巻き込むとは、そこまで腐ったか。アリーシャ、スレイ危険だ。いけません、ペキーに身を任せては。氷魔が生まれてしまう。氷魔になったのか。人の邪神が汚れを生み、汚れが氷魔を生む。このままでは湖の乙女、なんとかできないのか。あなたは浄化の力を持ってるんだろう。天族、それにあなたは私は。ああ、なんてことだ。
ミクリオ、火を消してくれ。あの黒い炎は氷魔と言っていい。僕に何とかできるのは普通の炎だけだぞ。分かった。ズレイ、君はもしや本当に天族が見えるとそれ、まずいぞ。氷魔がどんどん湧いてくる。浄化の力は私が振るうのでなく、この剣を引き抜き私の剣となったものが操る力なのです。それなら、スレイ、お待ちください。私の剣となるということは、私を宿す器となり宿命を背負うということ。浄化の力を操り超人的な能力を得る代償に、人に疎まれ心を打ちのめされることもあるでしょう。氷魔から人や天族を救うため苦渋の決断を迫られることも。それは想像を超えた孤独な戦いです。それが同志の宿命、それを今受け入れろっていうのか。そうですわ。だから、君の名前を聞いてもいいかな。あ、はい、ライラです。ライラ、俺世界中の遺跡を探検したいんだ。古代の歴史には人と天族が幸せに暮らす知識が眠ってるって信じてるから。俺の夢は伝説の時代みたいに人と天族が幸せに暮らす方法を見つけること。氷魔を浄化することで人と天族を救えるなら、それは俺の追いかけてる夢とつながってるんじゃないかって思う。ズレイ、君は。ズレイさん。だからライラ、俺は同志になる。この身を君の器として捧げ、宿命を背負う。私はずっと待っていました。汚れを生まない純粋で清らかな心を持ち、私の声が届く者が現れるのを。さあ、スレイさん、剣を。よし。レイさん、アリーシャ、下がってて。スレイ、氷魔は任せていいんだね。うん、残った火を頼む。よろしく。早くも狼人間、氷魔化したのか。スライムたちは私の炎で対処します。どうぞ。はい、これは何。そんな、スレイ、スレイ、本当に。うん、俺同志になったよ。静まれ、静まれ。バルトロ大臣。アリーシャ殿下、
暴動が起きたと報告がありましたが。ええ、ですがもう収束しました。同志の出現によって。何ですと。レディー・レイクの人々よ、こたびの聖剣祭はこれにて幕とする。さあ皆さん、ご退場なされよ。立ち止まらないでください。進んで進んで。後日顛末を伺いたい。マルトラン卿もよろしいか。どうしたと。それではスレイさん、私はあなたの中に戻りますね。あ、うん。俺が器だもんな。不思議な光景だよ。スレイ、どうした。私が入ったせいですね。ミッコミバンは高熱にうなされると思いますわ。どうして。体に入った異質な力を排除しようとする人の機能なのでしょう。天族に腰入れした人は大抵寝込んでしまいます。人が器になるとそうなるのか。やば、もうダメ。スレイ、大丈夫なのか。大丈夫くない。ちょっと3日ぐらい寝込むね。スレイ。Et voilà. C'était une longue séance de discussion. Et c'est pas fini. 目が覚めた。おはようございます、スレイさん。おはよう、二人とも。気分はどう？うん、もう大丈夫。ここは？あれからどうなったんだ？ここはレディー・レイクの宿屋です。アリーシャさんが手配してくださったんです。そして君は本当に三日三晩寝込んでた。そっか。スレイさん、ミクリオさん、少し街を歩きませんか？うん、いいよ。じゃあ、行こうか。目が覚めたのかい。よかった。あら、意外と若いのね。同志様。一躍有名人だな。そうですね。OK. Donc on va se regarder et on va s'arrêter là pour cette vidéo. J'espère que celle-ci vous aura plu. N'hésitez pas à laisser un commentaire et un j'aime, surtout d'abonner à la chaîne. C'était Dostel pour la chaîne Team HD. Passez une bonne journée, une bonne soirée et vive les jeux vidéo.